iki 10 n'amahera atangwa n'abakristo kugira ngo ayo mahera ashobore gutunganya bayaguremo ibintu bitunganya ibikorwa by'Imana mu ikiriziya mu ihema ry'Imana. Sinza kubivuga ko cyane kuko narabivuze ko, ariko mwebwe muyoboye zasangwe, hakaba harimwo abantu bafise iciyumviro cyo kurya ku C10 cyangwa cyo kwirukana Imana mu ikiriziya. Hakaba harimwo abantu bari muri zasangwe babwira ati teshwa mute, guhera uno munsi babireke babivemo, kuko mu Burundi Imana twayishize imbere. Nta kuntu rero mwebwe muri zasangwe mwogaruka mukirukana Imana. Muriko murakurikira, nimba hariho bamwe muri mwebwe baza bakorakoza bagashaka bakagira iciyumviro cyo gutwara C10 cyangwa cyo kugabanga n'C10 cyangwa bagashaka kwirukana Imana mu ikiriziya, bashaka kwigarurira kiriziya, ngo nuko jewe ngo natanze amahera menshi kubaka inyubako ya kiriziya. Hakaba hariho abari bafise ibyo byiyumviro, babwire muti muhagarike guhera no munsi, ati muhagarike kubera no munsi, guhera no munsi. Iyo kiriziya inyubakwa mumaze kuyubaka mukayihereza Imana, iyo kiriziya mumaze kuyubaka mukayihereza Imana, waba watanze make cyangwa menshi, iyo nyubakwa si yiwanyu, iba yahindutse y'Imana. None kubera iki mwogaruka bamwe bagagara inyuma y'umuryango, abandi bagagara imbere y'umuryango, bamwe babuza abandi kwinjira, abandi babuza abandi gusohoka? Muriko murapfa iki? Ko muriko murapfa ibitabaraba, muriko murapfa ibitari byanyu. Ugasanga abantu barafatana ubuhiri, hariho n'abajana amagrenade, hariho n'abajana inkoho, bahora baduhamagara ngo reka ngo hano hari abantu bazanye inkoho. Umve rero, none wewe abakristo bazanye inkoho, wowe ugatabaza ngo ari abantu bari hano bazanye inkoho, ubwira ministre bica bigenda gute? Ministre cyarondera na waba polisi. Aha rero baba abagwana bari nyuma, baba abagwana bari imbere, bagwanira ibitari byabo, bagwanira ibitabaraba. Aha abantu bajejwe umutekano, abasirikare murabyumva, barya abantu bagwanira ibitari byabo. Muraza mufata inkoni bongeye mugabo araho bafashe inkoni, abapolisi barakubiswa ahubwo barashaye, bavuze ngo babanguranye. Abakristo bavuze ati na Yesu yarakubiswe arazirinda, ati twebwe ngo ntacyo zitubwiye. Kandi kiriziya no kuyubaha, muribuka muri Bibiliya hari ahantu Yesu yariko yitemberera, none hasanga abantu bariko barakinira kamari, batera urusimbi, bakina n'ikarata mu kiriziya. Yarabahaye igiti pe. Kandi byo babivugwa yuko muri Bibiliya yose niho hantu hamwe bavuga ko Yesu yatanze igiti. Honyene asanzwe abantu bakinira mu ikiriziya. Nukuvuga ko ikiriziya ni ikintu cyo gutinya, ikintu cyo gutinya. Mwebwe rero murabyumvise, mukabona mwebwe muri zasangwe mubona abantu bafise ingendo
yo gutuza Imana, yo gushaka kuyaka icicumi, murapfuma mubakoranira mu baha igiti nabo nyene, mubabwire basubize hasi. Navuze nti none ko Imana twayishize imbere muri kino gihugu, Imana ikaba yaratwemereye ikaza kuba muri kino gihugu, wewe none uri kurayituza kandi izi ndimo turiko turavuga Imana niyo dusaba yuko izovyeza bigende neza, imwimbu ube mwinshi. Ya Mana uri kuratuza niyo uri kurasaba ngo n'umwimbu uzobe mwinshi. None weho wumva ari biki? None leta imaze gushira Imana mu ibwirizwa nshingiro, ikemeza ko Imana iri mu Burundi, none nawe ushaka kuyirukana, wewe wumva uzogira ikibazo nande? Uzogira ikibazo na leta. Amaherezo ubanza ugira ikibazo n'Imana, hanyuma na leta mugira ikibazo. Wowe uzobigira gute? Uzobikivume kumwe kwa Kahini, rero nkuko nabivuze, uno munsi twamaze gufata icemezo cyo guhinduka kugira ngo tugarukire Imana, kandi Imana izobidufashamo, izobidukomezamo. Ibi kuri bijanye n'icino bivuga ko ibindi reka mbe ndabiretse, ariko kubijanye na mwebwe sangwe, ni mumurike kabisa murabo bantu bose bazashaka kuza barya icicumi, mubamenye, mubavuge, kandi ntimuzoba mukoze nabi. Imana izobibashimira. Muzoba muriko muragwanira igikorwa c'Imana, Imana izobashimira. Hanyuma duheze kino kiganiro cy'uno munsi kugira ngo namwe tubaha akanya kugira ngo mubaze ibibazo. Twumvise ko muva kure kandi intara yanyu ni nini pe. Wavuye hariya haja ku Ruvubu akaza hano ntibyamworoheye, mu Giteranyi, Izuru, Muruzo ntibyoroshe. Reka rero ngeze hano n'ikindi gihe, kumbure nimbona akanya ikindi gihe tuzogaruka tubandanirizaho twari tugeze, kuko aha ibyiyumviro ni byinshi, ariko ndabasabe mpeza mvuga nti mwumvire cyane abayobozi banyu. Mwumvise ko tubahaye mission, tubahaye igikorwa gikomeye cyo gukurikirana ibi byose twavuze hano. Mubagamburukire abayobozi banyu, mubagamburukire hano mu ntara wo ku mitumba hehe mu makomine, mubagamburukire. Hanyuma abazoza kuza babigisha muzoze mutega amatwi, kuko si bimwe byo kuvuga ngo ugiye kwiga ngo ngiye kwiga ngo muganga igihe ngo bizokenera ngo bazombaze ibintu nkabe. Oya, mwebwe n'ibintu bisabwa guca mushira mu ngiro, ni inyigihe zoba zisaba guca mushira mu ngiro, gutyo ibintu bigende neza. Nari kubabwira n'iby'ubutungane n'ibiki n'iki, mugabo reka ibi tuvuganye birahagije, kuko twaranavuganye n'abandi ngira ngo
nejo tuzovugana n'abandi kandi hariho bamwe bagenda bagarukamwo, urumva yuko atangoranye. Turangize rero twongera kubashimira cyane ku by'ubutungane. Murababwira yuko agataka ku Burundi ni kirazira. Umurundi si ugukwega mu vyondo, si ukurenganya kumvo izo arizo zose. Umurundi si uwo kurenganya. Amategeko y'u Burundi si ayo gukwega mu vyondo witwaje ibi na biriya, ngo urafise ukuntu ngo baguhaye bagukoze mu ntoki itegeko kari hotora kugira ngo umweranda abari we yirabura, kugira ngo umwangushi abari watsinda. Nico tubatumye ngo mubabwire uti mutihanuye utewe makaramu yanyu tuzoyavuna, muza musinyisha ibinyoma. Uretse no kuyavuna ayo makaramu, nakarya kaba kari mu muti mu ikaramu nakone tuzokarotsa umuti uvemwo kugira ngo ntuze wongeye gusinya. Murababwira bantu murenganya abandi mu butungane, murenganya abarundi bene wanyu, mwabwiye umuti kirazira. Umuti kirazira. Reka ngeze hano, Imana nyibane bafashe, ibandanye bakomeze, Imana ibahezagire.